Быйыл Саха сиригэр университет үөрэхтээһинэ тэриллибитэ 60 сыла туолар, үбүлүөйдээх кэрчик кэмҥэ дьүөрэлээн, аны күһүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сүрүн куорпуһун таһыгар профессордар сквердэрэ арыллыахтаах. Бу кэрэ бэлиэ сиргэ республикаҕа үрдүк үөрэх уонна наука сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбит 19 профессор, доктордар мөссүөннэрэ оҥоһуллан үйэтитиллиэхтээх. Маныаха сквери силигин ситэриигэ университеты араас сылга бүтэрбит уонна үлэлээбит дьон СМС иһитиннэрии ыытан күүс-көмө буолуохтарын сөп. Университеты үөрэнэн бүтэрбиттэр, университекка үөрэммиккитигэр махтанар дьон, бу туох искибиэри чөлүгэр түһэрэр наадатыттан ол биир 4 миллион 105 тыһыынча курдук харчыны хомуйуохха диэн. Ол иһин би сүрдээн эрэллээхпит, университеты таптыыр дьоннор элбэхтэр. Аҥаардас университеты бүтэрбит 60 тыһыынчаттан тахха киһи баар. Олор олтон алтуон хоккуга кэллэҕинэ били туох сымысыһынан ыыттахха мин балаччаҕан сикэлиэ диэн эрэнэбит. Ону да таһынан эмиэ оро дьоннор олох астына туран атын ньыманнан эмиэ үбүгуох буолаллар.